nígbà tí àánú ọba ṣiṣẹ́ kò sóhunkóhun tó lè ṣiṣẹ́. Nígbà tí àánú bá dúró ohun gbogbo máa dúró. Nígbà tí àánú bá padà ayé ènìyàn bàjẹ́. Bí àánú bá ti padà kò sí kan téèyàn lè ṣe mọ́. À ń ṣògo wa nípa àánú tá a rí gbà ibẹ̀ ni ògo wa wà. Bí àánú ọba ti ṣiṣẹ́ fún ayé wa ìlàkàkà já sásán. Àánú kì í bẹ̀bẹ̀, àánú kì í ṣagbe, àánú kì í tọrọ, wọ́n ì dá àánú lẹ́jọ́. Torí ẹ̀ ló fi pé àánú ń ṣògo lórí ìdájọ́. Àánú kì í rìn òò, wọ́n ì dínà mọ́ àánú, kò ṣeé dínà mọ́. Wọ́n ì dẹ àánú lọ́nà, wọ́n ì gbógun ti àánú, wọ́n ì dìtẹ̀ àánú, wọ́n ì lérí sáànú. Àánú kì í banú jẹ́, àánú kì í rojọ́ torí kò sẹ́ni tó fẹ́ bá rojọ́. Àánú kì í ṣẹ̀sín, àánú kì í rí ìkórira, àánú kì í ṣàṣetì, àánú kì í ṣàṣedànù, àánú kì í kú, àánú kì í ṣọ̀fọ̀, àánú kì í banú jẹ́, àánú kì í sunkún. Bí àánú bá ń sunkún ẹkún ayọ̀ ní sùn. Mo gbàdúrà fẹ́nìkan ní ìkóríta tí ò ti yí ọmọ, Ọlọ́run àánú máa dá sọ̀rọ̀ rẹ. Àánú nìkan ṣoṣo lẹ́lẹ́ fi bí Ọlọ́run. Bẹ́ẹ̀ bá ń sọ fún pé nítorí àánú, bó bá ń rántí àánú yóò yí ìbínú padà. Abájọ Bíbélì wípé Olúwa mo gbóhùn rẹ ẹ̀rù bà mí. Olúwa mú iṣẹ́ rẹ sọjí, sọ wọ́n di mímọ̀ nínú ìbínú. Rántí àánú. Mo gbàdúrà fẹ́nìkan ọwọ́ àánú yóò wọnú ayé rẹ. Ọwọ́ àánú yóò wọnú ayé rẹ. Ọwọ́ àánú yóò wọnú ayé rẹ. Ọlọ́run tí ń jí àánú yóò fa àánú bá ọ ṣe. Ọlọ́run tí ń jí àánú yóò fa àánú bá ọ ṣe.